Azul, azul, ansuf yes-wen, u ansuf yes-kent ɣer srid akini, surtout waqila ṣṣut cwiya, neɣ ça va. Azul, ansuf yes-wen, u ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt akini-nneɣ, ɣer tedwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, i nwulfen nettawi-tt-id mkul ass ɣef 9 alamma d asawen, anda akken teẓram, nettɣima-d yid-wen, surfet-iyi ad tqeɛɛdeɣ cwiya. Surfet-iyi, parce que un peu dans la précipitation i d-xedmeɣ tadwilt akini, donc s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, ɣer tedwilt akini Micro Ouvert, asawaḍ yelli, i twulfem tura, aṭas n wid i tt-iwulfen i d-isɣiman yid-neɣ, aṭas n wid i tt-ittwalin, xas ur ttwalin ara tadwilt akini en direct, ttwalin-tt mbeɛd comme vidéo, donc d tadwilt isallen ɣef wayen yeɛnan akk ayen d-iḍerrun dakini ɣur-neɣ, u tzemrem ula d kenwi ad d-tikkim s le témoignage-nwen d acu i d-iḍerrun anda nniḍen. Donc, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, Micro Ouvert, nettsemmi-yas aṭas n yismawen, axaṭer tesɛa plusieurs dimensions lḥaqiqa. Ɣef wayakini, donc, i s-nettsemmi akkagi. Donc, ad neqqim ass-akini, ad d-nawi kra n yisallen n waddal, u diɣenni ad d-nawi, ma tebɣam ad d-tikkim ɣef waṭṭan akken i d-iffɣen, i iqellqen timura yemxalafen n ddunit, u mebla ccek tqelleq-iken ula d kenwi anda ma tebɣum tilim, ama dagi ɣur-neɣ, ama anda nniḍen. Donc, ad d-nawi fell-as diɣenni, ar wanda tessaweḍ lḥala, d acu, amek i nettɛic tamsalt-agi, d aṭṭan yuɛren, d aṭṭan i yuɛren, ilaq imdanen ad rren ddehn-nsen, surtout mačči yuɛer kan, yetteṭṭaɛ, yetteṭṭaɛ, yettneqqil, s tsusmi ileḥḥu, ur s-tettfiqeḍ ara, ad yili yiwen imahat yesɛa lehlak, meɛna ur d-yettbin ara fell-as, alors qu'izmer ad t-iseṭṭeɛ i wiyiḍ. Il y a des situations incroyables, donc, ɣef waya kan ad d-nawi uya ɣef wagi. Ma ar waddal, tamezwarut akka am terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel d trebbuyaɛ nniḍen, tilɣuɣa tmurt n Lezzayer, ama toutes les catégories, kulci yeḥbes, axaṭer décide-d lḥukuma belli akka ad yeḥbes bac ad qerɛen justement aṭṭan akini, coronavirus, donc bac ur yettnerni ara gar ṭṭayfa, bac ur ihellek ara aṭas n lɛibad, yettaɛer udawi-ines, ur yettenṭaɛ, yettaẓ ar zdat, lazem aṭas les moyens, amek ara qablen les moyens diɣenni i waṭṭan-agi. Tettwalim timura am Fransa, c'est une guerre, akken t-id-yenna Macron, Emmanuel Macron, donc uselway n tegduda n tmurt n Fransa, Trump diɣenni, timura n ddunit merra, imḍebbren wwin-d awal ɣef wayakini, ula d dagi di Lezzayer, Abdelmajid Tebboune yewwi-d awal dɣa tameddit akini ɣef 9, ɣef wayakini, yesmekta-d d acu n les mesures akk i yellan, i wwin dakini di tmurt n Lezzayer, gar-asent ayen yeɛnan le championnat, anda kulci yeḥbes, ama d 5 yebrir i d-iteddun, les installations sportives fermées, les installations culturelles fermées, ula d leǧwameɛ ttwaɣelqen, c'est vraiment exceptionnel. Xas akkenni aṭas n leḥwayeǧ i mazal fetḥent, akka am leqhawi, imarciyen, mazal fetḥen, ḥaca leswaq. Leswaq traditionnels apparemment, parce que nettwali nekkni dakini di Tizi Wezzu, le marché yefteḥ normal, rezzun imdanen, qeṭṭun-d, donc il n'y a aucun problème. Diɣenni, kulci, yeɛni, lḥaqiqa dagi Tizi Wezzu, nwala-t ur ibeddel ara kra, men ɣir nwala la maison de la culture teɣleq tewwurt-is, donc les activités culturelles ulac. Nwala ass-agi diɣen lǧameɛ tlemmast n temdint yeɣleq, ḥaca ccix i yettaddan, akken sen-id-nnan uɣlif n ddin, donc nnan-asen ad tettaddanem kan, mais le reste taẓallit akkit ad uɣalen ar imawlan-nsen, ad xedmen les entraînements individuels, ulac les entraînements collectifs, kul yiwen ad yentraîni individuel. Est-ce que tura isleɣmayen ad sen-fken des programmes bac ad maintenir la forme-ines, parce que qqaren-ak, nesla s yiwen umḍebber akka n waddal, yenna-yak ajewwir ma yeqqim 5 yyam ur yentraîne ara, c'est une perte, c'est difficile ad t-id-terreḍ. Donc, tikini ar zdat ara d-binent, ma ad d-nemlil neɣ ad nesteqsi kra n yimḍebbren, ad aɣ-d-inin amek ara tqabel surtout la JSK timsal am tikini. Donc, voilà d acu i yellan deg wayen yeɛnan la compétition. Donc, la compétition d takini, yezmer lḥal ad t-annuler la compétition. Ma t-annuler la compétition, tesɛa les conséquences. Anwa ara imetlen Lezzayer i la Ligue des Champions akked la CAF, ma qqimen akkagi, t-annuler akkagi, JSK ur tt-id-iṣṣiḥ ara, axaṭer tɛedda Sṭif ɣer wemkan wis tlata. Donc, mais mazal ur nessaweḍ ara dinna, ncallah kan ad d-uɣalen le 5 avril d asawen, ad ikemmel le championnat, ad yuxem. Donc, tikini, c'est sur le plan théorique neɣ pratique diɣenni, amek ara iɛeddi. D acu diɣenni i d-yellan d amaynut ass-akini, balak d lxeṭṭya-nni taqesḥant u taqerḥant, bla ccek, xas yeɛni tura wulfen imdanen les huis clos, la commission de discipline yennejmaɛen ass n 16 meɣres akini, anda i d-tessufeɣ yiwet lxeṭṭya n setta temliliyin mebla imferǧen i le CAB Bordj Bou Arreridj akked l'ES Sétif. Mbeɛd imi d-llan ccwalat-nni, les décisions i d-yeffɣen i la commission de discipline akini, ffɣen-d setta les matchs à huis clos, rnu-yas 40 imelyan lxeṭṭya i Bordj Bou Arreridj, akked 6 imelyan, dɣa setta les matchs à huis clos diɣenni, akked 40 imelyan n lxeṭṭya, l'amende, i l'équipe n Sṭif. Donc, voilà, u diɣenni tirebbuyaɛ-agi, snat trebbuyaɛ, ur ttawint ara duru di les droits de télévision, le match akini. U diɣenni, la commission akini tesnulfa-d une commission ad hoc bac ad terzu ar Bordj Bou Arreridj, anda ad d-twali annar-nni, ad texẓer, ɛla ḥsab akka i t-id-nnan, les dégâts matériels occasionnés à l'intérieur du stade par les supporters du club ESS, c'est-à-dire Sṭif. En conséquence, le club ESS est tenu de rembourser tous les frais des dégâts pour le gestionnaire du stade 20 août 1955 de Bordj Bou Arreridj, qui seront évalués par ladite commission. Donc, iban d akkenni, am akken d akkenni sḍelmen, inak propose au bureau fédéral la Ligue de football de programmer le match retour quart de finale de la Coupe d'Algérie à huis clos, qui sera comptabilisé dans la sanction des six matchs à huis clos. Lmeɛna-s, ur neẓri ara kan ma ad yeddukel i snat les équipes, neɣ akken t-id-nenna déjà zgelli, ma yella i Sṭif à huis clos, ma d le Bordj Bou Arreridj mazal ad teqqim s setta les huis clos ara tt-yettrajun. Donc, d wakini i d isallen yeɛnan, donc, ma tebɣam ad d-nini ɣef wayakini, ayen yeɛnan la JSK, le football en général. Donc, tzemrem ad d-tawim, ma tebɣam ad d-tessiwlem, tura ad nefteḥ le micro ouvert, tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tawim ɣef wayakini. Ma d coronavirus, akken teẓram, nekni dagi tmurt n Lezzayer, wwḍen officiellement 60 yimdanen i yelḥeq unat-akini, waṭṭan-akini, ass-akini yewweḍ, leɛfu Rebbi, yiwen umuḍin, 50 lesna iseggasen di lwilaya n Blida, anda qwan des cas, donc, d ayen i d-yeffɣen sɣur, officiellement, donc, amek i s-qqaren, le ministère de la Santé i d-yanonsin le bilan-akini. Donc, il n'a pas évolué, am yiḍelli, yeqqim kan i 60, d acu yerna yiwen yewweḍ, leɛfu Rebbi, rebɛa déjà i yewwḍen leɛfu Rebbi dagi di tmurt n Lezzayer. Bla ccek, ar zdat ma yella kra i d-innulfan nniḍen, ad wen-t-id-nawi deg le direct ara wen-d-nxeddem ar zdat. Kul mi ara yili kra ar zdat, ad d-nawi. Ass-akini yebda cwiya dakini di temdint n Tizi Uzzu, nwala-t-id di kra n leswaq, yebda quand même bdan tqelliqen yimdanen, surtout ɣef lmakla, ɣef sselɛa, bac ad d-aɣen sselɛa, ttawin aman, ttawin ayefki, ttawin aṭas n sselɛat i ttawin, lxeḍra ɣlayet, u akken qeṭṭun yimdanen bac ad uqmen, ad jemɛen, axaṭer ur teẓriḍ amek l'évolution ar zdat, les marchés, est-ce que ad ten-ǧǧen, est-ce que xaṭi, est-ce qu'il sera approvisionné le marché. Nekni teẓram diɣen tettili la spéculation, mačči am tmura nniḍen anda ssuma d ssuma d yiwet d tinna ur tettbeddil ara, neɣ ma tbeddel, tbeddel kan akka ciṭuḥ. Nekni dakini, cka tebdu la spéculation, ad teqlibeḍ ɣef lḥaǧa, ur tt-tettafeḍ ara, ma tufiḍ-tt ilaq. Nwala kulci yetteddu akken iwata, les marchés leḥḥun, kullec, nwala le transport il marche ordinaire. U diɣenni nwala menɣir leǧwameɛ yettwaɣelqen akked les infrastructures culturelles, ayen nniḍen, kulci yetteddu akken iwata. Donc, ad d-nefteḥ micro ouvert, asawaḍ ɣur-wen. Taɣect-iw tuqem-iyi. Bezzaf i ttḥerṣeɣ sunna. Asawaḍ ɣur-wen. Azul, azul, azul. Azul fell-ak a Dda Muḥ. Lɛeslama-k, ça va? Lɛeslama-k a Dda Muḥend. Lɛeslama-k, forsiɣ cwiya taɣect-iw, mačči d abeḥri yiwet, mačči d coronavirus, pour le moment mazal. Voilà. Aḥuddu, aḥuddu, aḥunnu fell-ak a Dda Muḥ. Ṣaḥa, ṛḥem waldik, ad k-iɛuzz Ṛebbi. Amek? Ddin waldik. Wallah, a Dda Muḥend, juste siwleɣ-ak-in bac ad k-d-iniɣ. Ad ig Ṛebbi, ad ilin des millions et des millions am keččini. Ad k-iɛuzz Ṛebbi. Ad k-iɛuzz Ṛebbi, ad k-iɛuzz Ṛebbi. Ansa d-tessawaleḍ, ansa d-tessawaleḍ, a Ḥsen? A Dda Muḥ, aql-i siwleɣ-ak-in la Franche-Comté. Oui, lɛeslama-k, oui, oui. Nekkini d mmi-s, taddart-iw d At Wuccen, At Jennad. Oui, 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 lǧiha Ɛeẓẓugen, je connais la région, bien sûr. Voilà, exactement, At Wuccen, ǧa Buɣrib, Aṣfun. Xyar nnas, oui, oui, ssneɣ-ten. Aḥeqq Rebbi, a Dda Muḥend, d acu txeddmeḍ, tout ce que tu fais, mais vraiment, c'est, Wallah. C'est magique. Eh ben, ça, merci, hein. Ça, c'est un beau compliment, hein. Ça m'encourage. Voilà, mi ara wen-id-sleɣ akka teqqarem-iyi-d awal-akini. J'espère le mériter. Voilà. Nniɣ-ak, j'espère mériter, yeɛni, akka, awal-agi d-tenniḍ akkagi, tanemmirt-inek. Non, non, non. Wallah, a Dda Muḥend, ce que je, voilà, c'est pas, en fait, là, zeɛma, je te tutoie, normalement, je dois Maɛlic, maɛlic, quand même. Vouvoyer et tout. Non, non. Mais Dda Muḥend, Dda Muḥend, c'est quand même, c'est un signe de respect. Ben, ad k-iɛuzz Ṛebbi, bien sûr, bien sûr. C'est Wallah, a Dda Muḥ, acu txeddmeḍ, aḥeqq Rebbi, a Dda Muḥ, acu txeddmeḍ. Jamais yekker-d umdan ixdem-it. Ben, c'est vraiment, c'est, voilà. Merci. Après, Mélissa, s'il te plaît, je parle. Oui, oui. A Dda Muḥ. Oui, oui. Tura, est-ce qu'on va pas, ad nehḍer ɣef coronavirus? Ɣef wayen k-iɛeǧben. Neɣ ɣef la JSK? Ɣef les deux, ɣef les deux ma tebɣiḍ. Nekkni, on a couplé akkagi parce que coronavirus, il a des conséquences sur la JSK et les clubs en général. Donc, on en parle. Voilà. Wallah, a Dda Muḥ, dagi Fransa, ils ont fait carrément un couvre-feu. Oui. Bac ad teffɣeḍ, ilaq-ak une attestation, c'est-à-dire ad teffɣeḍ pour des trucs urgents, médecins, des courses de nécessité. Voilà. Voilà, de première nécessité. Oui, oui. Voilà. Donc, après, coronavirus, c'est que normalement, lɛibad, voilà, c'est pas amek ak-d-nnan, nekkini, wallah, ma ugadeɣ. Oui, oui. Et, ouais, parce que là, Wallah, ma ugadeɣ, en fait, ulac, ccɣel, aḥeqq Rebbi, a Dda Muḥ, terreq-iyi teqbaylit, ça fait 15 ans ur ruḥeɣ ara ɣer tmurt. Oui, oui. Même taqbaylit terreq-iyi. Wallah, hder s trumit, maɛlic, hder s trumit, ma twalaḍ. Nekkini bɣiɣ ad hedreɣ yid-k par rapport à la JSK. Nekkini aql-i la JSK. Ruḥ, awa, sawaḍ ɣur-k, atan sawaḍ ɣur-k, y a pas de problème. Wallah, a Dda Muḥ, nekki la JSK, ur ḥṣiɣ ara f acuɣer akk lɛibad ruḥen ɣer lestad, ad ttergamen, ad suluɣen, imakaren, ixeddaɛen, voilà. Ur ḥṣiɣ ara, wallah, j'arrive pas à comprendre f acuɣer. C'est vrai, ur ilaq ara. Ma d lebɣi ur ilaq ara. D ḥaǧa n ttrebga. Lebɣi ur ilaq ara. Ttrebga, ṣaḥit. Voilà. Eh ben, tura, a Dda Muḥ, le problème-nneɣ di Lezzayer, d ttrebga. Ifuk lḥerma, ifuk nnif. Oui, oui. Voilà, il y a plus de respect. Ameqqran, voilà, agrud yettqadar ara amɣar, amɣar, amek i k-d-qqareɣ, Allah, aḥeqq Rebbi, dayen. Oui, oui. Xerbeɣ, ur nesɛi ara taqbaylit. Tbeddel ddunit, c'est vrai. Zik argaz ma yekker yiwen ad s-yini, wallah. C'est simple, amek i heddren zik, mi ara heddren, yiwen. Wallah ma sawleɣ-ak-in bac, wallah ma sawleɣ-ak-in ɣef la JSK, neɣ acu, wallah, juste i keččini. Aḥeqq Rebbi a Dda Muḥ, j'aime bien ce que tu fais. Wallah, ce que tu fais a Dda Muḥ, ad ig Rebbi, inchallah, la chaîne-agi-inek. Inchallah. Ad timɣur. Inchallah, pourquoi pas. Voilà. Truḥeḍ d simple, nekk ḥṣiɣ belli a Dda Muḥ, wallah, wallah a Dda Muḥ, tu vas aller très, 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 très loin. Inchallah, azekka. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ad tawiḍ akk Lezzayer akk i merra. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ad k-smeḥsisen, ad k-sawalen. Eh ben, ad k-iɛuzz Rebbi. Parce que awal-ik d aẓidan. Awal-ik d aẓidan. Oui. Eh ben, merci. Voilà, voilà, ccɣel, voilà, quand même, un troupeau, il a besoin d'un berger. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup, Ḥsen. Ad d-iniɣ kan ɣef wawal i d-tenniḍ, nekkni zik mi ara heddren, yiwen ad d-yini ṣṣwab, mi ara d-yini ṣṣwab akka, ayen ad as-yini, tagi d taqbaylit. Tfehmeḍ amek? Voilà, c'est-à-dire taqbaylit d ṣṣwab. En général, taqbaylit d ṣṣwab. Voilà. C'est le bon sens, c'est le, voilà. Ixuṣ, malheureusement. Juste, gar yid-k, ḥeqq Rebbi, ça fait 15, 15 ans, ur nuɣal ara tmurt. Voilà. Kkreɣ di tmurt, meqqreɣ di tmurt, lḥif, ẓer amek. Wwḍeɣ-d dagi, ma ttwaliɣ acu iḍerrun di tmurt. Bah oui. Aḥeqq Rebbi, qqareɣ-as jamais ad uɣaleɣ akk ar tmurt akk. Tfecleḍ, tfecleḍ cwiya, mi ara twaliḍ dagi. Aḥeqq Rebbi, a Dda Muḥ, hayri a Dda Muḥ, ar jamais xedmeɣ axeclaw dans les réseaux sociaux. Asmi k-walaɣ keččini, aḥeqq Rebbi ar d-ssawleɣ. Eh ben, merci, merci beaucoup. Ça m'encourage, oui, nekkini, ad kemmleɣ lxedma-yakini i d-xedmeɣ dakini. Aḥeqq Rebbi, a Dda Muḥ. Merci. Nekkni, aḥeqq Rebbi, ilaq ad k-neg afud. Afud bac ad tkemmleḍ, ncallah, ad tesɛuḍ une vraie chaîne. Ncallah. Une vraie de vraie. Ncallah, ma zemreɣ, ma zemreɣ. Ma zemreɣ, aql-i nekkini, i la liste d'attente. Ma tfehmeḍ-iyi. Wallah, a Dda Muḥ. Voilà. Après, ma d-hedreɣ, après ad nuɣal ar yemma-tneɣ la JSK. Oui, oui. Aḥeqq Rebbi, ilaq argaz i d-iruḥen ɣer JSK, aḥeqq Rebbi, nekk ḥṣiɣ belli iruḥ-d s nniya-s. Parce que, en fait, nekk zedɣeɣ juste à 45 kilomètres ɣef l'Allemagne. Oui. Ḥṣiɣ exactement, mliḥ ḥṣiɣ exactement anda yella, anda yezdeɣ, acu ixeddem. Oui. Amdan iruḥ-d s nniya-s. Absolument. Oui, oui. Voilà, xaṭer la JSK, il est normalement d yemma-tneɣ. Oui, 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 absolument. Elle nous réunit, oui, oui. Voilà. Aḥeqq Rebbi, a Dda Muḥ, juste, kif, juste ad qeṣṣreɣ yid-k, ad ig Rebbi, a Dda Muḥ. Mreḥba yes-k, chaque fois tebɣiḍ ad d-tawiḍ kra, ad d-tiniḍ kra, mreḥba yes-k, avec plaisir, ad k-id-nsel. Anɛam, voilà, en fait, je t'entends mal quand même, hein. Ah oui, ur d-tselleḍ ara akkagi. Iwa akka, tselleḍ bien, akka. C'est bon. C'est bon, neɣ xaṭi? Ur ẓriɣ ara ma yenqes ṣṣut dihin, un instant, ad waliɣ, ad vérifier le son, mais normalement, il est à fond, il y a pas de problème, normalement. Donc, nniɣ-ak, balak ur ẓriɣ ara ṣṣut ɣur-k. Nekk ɣur-i dagi, le son, il est bon. Atan nnan-d hina, le son, il est bien. Wala Mohamed Tamou, Danat, ketben-d Top Chat en direct, nnan-d le son, il est bien. Ad k-d-iniɣ juste, a Dda Muḥ. Ur ttɛeṭṭileɣ ara, ad k-d-iniɣ juste sin imeslayen ɣef JSK. Non, uqbel JSK, ad d-hedreɣ sin imeslayen fell-ak. Aḥuddu, aḥunnu fell-ak. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. A Dda Muḥ, ur tefcil ara. Continue, kemmel, voilà, il faut continuer comme ça. Merci beaucoup. Parce que ḥṣiɣ belli azekka, wallah, ccɣel ad tjemɛeḍ akk, ad tcemmeḍ akk, akken qqaren, tawacult. Ncallah, ncallah, ncallah. Voilà. Merḥba yes-wen, anda ma tellam. Politisé. Oui. Que maintenant, il est temps de délocaliser, c'est-à-dire le siège de la JSK. Ilaq ad nawi ar tudrin, ar idurar. Ma yella wamek. Ma yella wamek, yuɛer lḥal. Non, yella wamek, yella wamek. Parce que argaz ad iruḥ, parce que la JSK, la JSK xedmen irgazen. C'est pas n'importe quel président, c'est président de la JSK. Non. Voilà. La JSK, d nettat i ixeddmen irgazen, d nettat i d-yessufɣen irgazen, d nettat i d-yessufɣen, voilà. En plus, nekkni s Imaziɣen, nekkni s Leqbayel surtout. Oui. Voilà, est-ce que ad kksen la JSK, acu ad d-yeqqimen? Il y a plus rien. Oui, c'est un repère, c'est un repère important. Après, il faut pas qu'on tombe non plus dans le aḥeqq Rebbi, a Dda Muḥemmed, ttwaliɣ, ad kkseɣ Rebbi, ana aksrebi, ar ttruɣ. Ttruɣ imeṭṭawen, mais d izuranen. Oui, oui, non, je te comprends. 15 ans déjà, aql-ak berra tmurt, aynat ula tmurt, aynat, non, je comprends. Tanemmirt-ik a Ḥsen. Tanemmirt-ik a Ḥsen. Merci beaucoup mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Allô? Ad tselleḍ a Ḥsen? Nniɣ-ak tanemmirt-ik. Nniɣ-ak tanemmirt-ik, nniɣ-ak tanemmirt-ik, voilà, ticki tebɣiḍ ad d-tekkiḍ, merḥba yes-k, voilà. Tanemmirt-ik a Dda Muḥ. Aya. Voilà, l'essentiel, continue comme ça. Merci. Voilà, et voilà, il faut expliquer aux Kabyles. Tanemmirt-ik a Dda Muḥ. Bonne soirée. Llan wid i d-isawalen nniḍen ttrajun. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Slama a Ḥsen. Tanemmirt i Ḥsen i d-isawlen, donc, di Fransa. Tanemmirt-ik i tikkelt tamezwarut i d-yekka yid-neɣ. Tanemmirt a Ḥsen. Voilà. Ad nɛeddi ar wiyiḍ, wala d-issiwlen nniḍen, ad tawaleḍ ɣur-wen, Naṣer, Naṣer Luberkan di Luxembourg. Lɛeslama-k a Naṣer. Azul a Dda Muḥ, mselxir akk imsefliden i d-isellen i tedwilt-agi. Mselxir, lɛeslama-k, amek? Labas, lḥemdullah. Amek? Aql-aɣ nesla i Ḥsen. Oui. Ɛla kulli ḥal, uqcic-agi mmi-s n taddart-iw, nneɣ, n At Wuccen, normalement Samir Sadduq isem-is, mmi-s n Ṭamun. Non, mačči d Samir wakini. D Ḥsen wakini. Winna d Ḥsen, d Ḥsen. Ẓriɣ, ça fait 15 ans iṣubb ar Lezzayer. Voilà. Ḥsen, d la faute-ik, meɛna il faut ad tṣubbeḍ, ad twaliḍ lwaldin-ik, ad twaliḍ tamurt. Oui. Il faut que keččini ad txameḍ ciṭuḥ leɛqel, tamɣart-nwen ara tettimɣur, amɣar-nwen ara yettimɣur. Oui, ncallah, ncallah ad yuɣal. Ad tserseḍ leɛqel-ik, il faut que ad tṣubbeḍ a Ḥsen, ssneɣ-t wagi, niqal yetturebba deg uxxam-nneɣ ciṭuḥ, niqal yettruḥu-d à l'époque ar uxxam-nneɣ. Voilà. Ssneɣ-t mliḥ a Dda Muḥ, ssneɣ-t. Eh ben, très bien. Eh ben, atan Micro ouvert semlal-iken-id. Yezdeɣ la Franche-Comté, côté territoire de Montbéliard, Belfort, netta niqal à l'époque yezdeɣ Audincourt. Oui. Je me rappelle de lui, ssneɣ xali-s, xali-s déjà d ṭṭbib dinna, i Fransa, à côté de chez lui. As-nini a Ḥsen, il faut que d keččini ad tṣubbeḍ ciṭuḥ ar tmurt, mais il faut que ad tawiḍ arraw-ik, ad walin lejdud-ik, ad walin la famille-inek, ad walin tamurt-ik. Ddunit-agi-inek mecṭuḥet, meqqar ad imɣuren, ad ttruḥun warraw-ik s iwsawen, mačči kan dinna kan di Fransa ara s-nini, ɛla kulli ḥal, d tagi d lɣerba, tewwi-yaɣ akk, mais quand même, keččini txedmeḍ l'effort i wakken ad tṣubbeḍ de temps en temps, Kul yiwen diɣen, bac kan ur nettɛeṭṭil ara ɣef winna, ilaq ara nettuxam dagi, ad nettemyullam dagi-nni. Ur nettḍeggir ara llum, kul yiwen, kul yiwen d acu les conditions-ines i t-yeǧǧan, ur yeqqil ara 15 n ssna. Voilà. Donc, ur ten-nettlum ara, neẓra, on connaît des gens, on connaît, oui, nekk sɛiɣ dans la famille des gens, ruḥen, qqimen din, ur d-qqilen ara, llan akka 12 ans, 12 ans ur d-qqilen ara. Ḥsen, Ḥsen-agi nessen-it, yeɛni d aḥbib-nneɣ, voilà, mačči yeɛni, ad s-nini tfuk ula keččini, ad txedmeḍ l'effort, ciṭuḥ, sya u sya, ddunit ad telḥu weḥd-s après. Il faut pas compliquer les choses, il faut pas, neẓra anda nruḥ tfuḥ, ɛla kulli ḥal, dagi tfuḥ, dihin tfuḥ, alors, il faut s'adapter, et puis voilà. Ad nuɣal ar temsalt-agi a Dda Muḥ, coronavirus. Twalaḍ akken i d-nnan nekkni, newweḍ catégorie 81 iḍelli. Voilà. Iḍelli ar wass-agi nuɣal ar 140 a Dda Muḥ, t'imagines? Yeɛni, une journée, 59 de plus. Yettali, yettali. Yettali waṭṭan. Ara yettali, ara yettali mliḥ a Dda Muḥ. Nniɣ-ak-id ass n lǧemɛa, nniqal nesɛa 7 cas. Depuis le vendredi et lundi, uɣalen 81, et 81, ass-agi-inek uɣalen 140. Alors, a Dda Muḥ, il faut que, voilà, il faut que aytmaten, il faut que ad fehmen am akken i d-nniɣ iḍelli, yettruḥu ara lǧameɛ, yettruḥu ara leqhawi, il faut pas diɣen ad ttemyagaren am akken d-nniɣ zgelli yimɣaren-nni, parce que amɣaren-agi netta iḥqer kan imɣaren-agi akked igerdan imecṭuḥen. Kifi ula anejmuɛ-nni n yimɣaren neɣ leqhawi-agi a Dda Muḥ, parce que yiwen ma yeswi lkas lqahwa, ad t-id-sirden, nekkni la majorité tessneḍ a Dda Muḥ, c'est pas la peine tura ad ndel iṭij s uɣerbal. Lkisan-nni d acellel kan neččini. D asɛeddi kan akka deg waman, ḍegger-it-id. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D acellel kan, awi-d kan ad t-id-icellel, ad t-id-isers akken i yecmex. Même pas ad s-ittekkes ara aman-nni. Alors, est-ce que wa yettuci, wa yettuci, wa yettuci, mačči akkagi. Il faut que aytmaten ad tfehmem belli leḥwayeǧ-agi mačči d akellex. Il faut que, am akken i xedmen, ara twaliḍ i Fransa xedmen le couvre-feu, a Dda Muḥ, xedmen le couvre-feu. Amack yenna-yasen c'est une guerre, akken i sen-yenna. Nekkni dagi ɣelqen kullec a Dda Muḥ. Wellah, sɛiɣ un petit parc akka zdat-i, akka zdat uxxam-iw, igerdan imecṭuḥen, usan-d ɣelqen-t, xedmen-as akk les bandes-nni, blanc et rouge, blanc et rouge, yeɛni interdit ad tkecmem. Alors, ula nekkni, il faut que aytmaten-nneɣ ur ttaǧǧan ara arraw-nsen ad tteffɣen ar berra, ad tuciyin tikuryas, ad tuciyin leḥyuḍ, ad tuciyin, il faut kul yiwen ad ijmeɛ, ad isefhem arraw-is, ad sen-iqqar a weddi, xḍu-ken, teffɣut ara, tttuciwt ara, ma tufam-d lḥaǧa i lqaɛa, ad tt-id-refdewt ara, diɣen ḥaca min yesmeɛ, il faut pas, mi ara tleḥḥuḍ akka, ad tɛefseḍ akka isusfan n lqaɛa, n lɣaci, inẓer ara, parce que ma tewwiḍ-ten deg usebbaḍ-ik, ad tessaliḍ ar wexxam, c'est-à-dire le virus-nni atan yekcem, il faut que tura ma yella niqal tkeččmem s isebbaḍen directement ar wexxam, essayez ad tekksem isebbaḍen-nwen à la porte d'entrée, akken kan ad tkecmem, il faut ad tessiridem ifassen-nwen, ad tessirdem mliḥ ifassen-nwen. Ma truḥem akka deg beɛḍ imukan, ma tellim tawwurt, ma tzemrem, d adger kan ad s-tgerm akka s lkud-nwen, xas kan tgerwet s lkud, c'est pas la peine, yeɛni, il faut ad tt-id-teṭṭfeḍ. D annect-agi kan ad d-iniɣ, il faut que nekkni ad nsiyi ad nweɛɛi aytmaten-nneɣ i Lezzayer, surtout, surtout, mumkin ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, c'est pas le moment de la JSK, a Dda Muḥ. La JSK, ula nettat, il a pris ses précautions, ad tceggeɛ les joueurs, kul yiwen tura, ula entraînement, tura. A Naṣer, nekkini wwiɣ-d kan l'information, nniɣ-d ar wanda tewweḍ, c'est-à-dire, quand même, il y a une actualité sportive quand même, ɣef le domaine-akini, anda les joueurs serrḥen-asen, mačči ḥaca la JSK, toutes les équipes, kul yiwen serrḥen-asen, kul les joueurs ad uɣalen ar yixxamen-nsen, ils vont faire chacun un programme individuel, ils n'ont pas le droit même pas de s'entraîner ensemble. Tfehmeḍ amek? Keččini obligé, keččini a Dda Muḥ, obligé ad d-tawiḍ l'information a Dda Muḥ. Voilà, j'ai ramené l'information, plus teffeɣ-d ass-akini la commission de discipline, tessufeɣ-d la décision-ines ɣef winna, ɣef le match-nni, anda yeḍra ccwal d ameqqran, tu sais, une partie du stade n, winna amek i s-qqaren, n Bordj Bou Arreridj, sserɣen-t, hudden-t, c'est incroyable. Donc, on a ramené l'information, mais Donc, c'est la conséquence, il y a une conséquence dernière du coronavirus akini sur l'actualité sportive, sur l'activité sportive. Donc, on en parle, c'est tout, hein, d makan. Voilà. D ṣṣeḥ. Keččini, am akken i k-id-nniɣ, keččini obligé ad d-tawiḍ la formation-agi, nekk a Dda Muḥ, il faut ad tt-id-tefkeḍ si tagi, nekk, yeɛni, lxedma-k, tagi d lxedma-k, keččini i yeṭṭfen, akken keččini i yellan ar tmacinin, alors obligé. Alors tura nekkni, il faut kan ad nweɛɛi lɣaci-nneɣ, il faut kan ad fehmen belli, ad fehmen, ad xḍun i lǧamuɛat, ad xḍun. Déjà, waqila aql-i sliɣ belli nnan-d, sakinak dayen, à partir d'aujourd'hui, ula ḥedd taẓallit. Nenna-t-id, nenna-t-id a Naṣer, nenna-t-id a Naṣer. Nenna-t-id. Ihi, dayen, ṣḥa lehna, wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Naṣer. Aya, ɛla xir. Bonne nuit. Aya. Merci Naṣer. Donc, di Luxembourg, i d-yewwi ɣef temsal yeɛnan coronavirus. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, llan wid d-yessawalen s wakini, ur zmireɣ ara ad ken-id-ṭṭfeɣ. C'est très difficile pour moi, parce que mi ara d-tessiwlem, yezmer ad d-yessiwel yiwen sur une autre ligne neɣ ayen, c'est un problème. Donc, ɣef wayakini, il vaut mieux ad tessiwlem s Viber au 07 72 13 88 88. Voilà, ttwaliɣ dihina Ḥsen, Ḥsen i d-yeqqlen. Azul a Ḥsen, teqqleḍ-d waqila. Azul. Allô. Azul a Ḥsen, oui, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ, parce que wallah ma rwiɣ awal yid-k a Dda Muḥ. Ah ben, k-iɛuzz Rebbi, ruḥ, kemmel, asawaḍ ɣur-k. Dda Muḥ, kida, a Dda Muḥ, ilaq ad tefkeḍ au moins waḥed 10 à 20 minutes. Bezzaf, llan wid yettraǧin a Ḥsen. Wallah, a Dda Muḥ, aḥeqq Rebbi, lɣaci sexlaḍen n'importe quoi, coronavirus, le sport, tagi tihin. Non, nekkni aɣbel-nneɣ, parce que le coronavirus-agi, aḥeqq Rebbi, a Dda Muḥ, wallah, a Dda Muḥ, un grand professeur, yenna-d, wallah, yenna-d, c'est un microbe comme tous les autres. Wallah. Après, on ne connaît pas, on sait pas. Anwa le grand, anwa le grand? Mačči lɛaq deg-s. Anwa? Aql dagi xedmen couvre-feu deg Fransa, xedmen couvre-feu. Ilaq bac ad teffɣeḍ, juste pour faire des trucs vraiment nécessaires, mais vraiment des courses de première nécessité, ou c'est pas moi, ad teffɣeḍ. Mais par contre, t'as le droit ad teffɣeḍ zeɛma pour faire une petite promenade, mais juste dans les alentours. En fait, eux, vraiment, zeɛma des regroupements et tout. Oui, oui, oui. En fait, moi, je pense que c'est un virus, moi, je pense, si on parle de ce virus, c'est juste pour affoler les, voilà, c'est pas, moi, aḥeqq Rebbi, mačči d aɣbel-iw. Aḥeqq Rebbi, nekk ad k-d-uɣaleɣ ar uɣbel la JSK, parce que la JSK d lsas. La JSK, voilà, voilà, nettat i d leqrar-nneɣ. Voilà, nekk ad k-d-uɣaleɣ la JSK, aḥeqq Rebbi, a Dda Muḥ, voilà, je sais pas amek, ansa ad commenciɣ, anda ara fakeɣ. Tenniḍ-d déjà, a Ḥsen, tenniḍ-d ṛṛay. Ilaq ad k-d-ɛawdeɣ, ad k-d-ɛawdeɣ, ilaq ad k-d-ɛawdeɣ. Ad ɛawed azekka, ɛawed azekka, aṭas i yettrajun, llan wid i d-yessawalen. D'accord. Azekka ɛiwed-d, mreḥba yes-k, y a pas de problème. Akka, tura i d-tessawleḍ akk ya, tenniḍ-d ṛṛay-ik, et cetera, et cetera. Tura ad nsel i wiyiḍ, neɣ xaṭi? Bien sûr, obligé. Après, ma kan sawleɣ, voilà, mais tu Ba, tanemmirt-ik. Uɣal-d azekka, ad nqeṣṣer, y a pas de problème, ad d-tawiḍ lḥeqq-ik diɣenni. Voilà. Tanemmirt, merci beaucoup. Aya, bonne nuit. Tanemmirt, ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ d wayeḍ, a Ḥsen. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, a Ḥsen, i d-issawlen, donc, di Fransa. Asawaḍ ɣur-wen. Aywa. Azul, azul, azul. Azul fell-ak a Dda Muḥ. Alas. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Kamal waqila, yak? Kamal, wallah, aql-i di tmurt n Ṣṣwab, Anda, anda? Anda telliḍ, anda? Bloqué, bloqué. Anda? Anda? Di Micli, bloqué bac ar Fransa. Teblukiḍ. La connexion-inek diri-tt. La connexion-inek diri-tt, yak, ya tettḥerrikeḍ, ya ur ẓriɣ ara. Ah, voilà, la connexion, elle sonne. D'ailleurs, attan tṣuni dihina. La connexion diri-tt, tesɛiḍ une mauvaise connexion. Ruḥ, asawaḍ ɣur-k, ansa d-tessawaleḍ, a Kamal? Aql-i-ak lhedra, selleɣ-ak-in, des fois dagi ulac la connexion. Mais akka, nniɣ-as. Ad selleḍ neɣ ala? Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in, normal. Nniɣ-ak, aql-aɣ neḥṣel di Misli, nekkni. Normalement, ad uɣaleɣ ɣer Fransa le 20, aql-aɣ neḥṣel dagi. Bloqué. Anda tblokiḍ? Anta lǧiha? Bloqué. Avec le Diri-s la connexion-inek. Selleɣ-ak-in, mais diri-s la connexion-inek, yettkupi, yettkupi lhedra-inek. C'est de temps en temps, dagi, je sais pas, y a pas de réseau dagi, di tmurt-agi, di Micli. Mais kan akken selleɣ. Di Micli i d-tessawaleḍ? Di Micli, ouais. Donc, ilaq ad tuɣaleḍ ɣer Fransa, ma tblokiḍ dagini. Ah, bloqué, mačči kan cwiṭ, aṭas. Ah, c'est malheureux. Ulac le vol, ulac. Normalement, voilà, le 20, ulac, y a rien. C'est un problème. Amek i tettiliḍ keččini a Dda Muḥ, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ, lḥemdullah. Avec, JSK, ça va, a Dda Muḥ, hein? Globalement, ça va. Normalement, nwala tewwi-d iman-is. Ça va, très bien. Surtout le match nul l'Entente. Là, ils nous ont fait plaisir. Absolument. Normalement, dans 3 points. Allah ɣaleb. Là, c'est dommage, c'est dommage. Il faut laisser faire, hein, les jeunes, cwiṭ, cwiṭ kan, voilà. Ouais. L'arrière central-nni, il a suppléé, Ayt Ɛebdeslam. Win qui est blessé, mais il a vraiment suppléé. C'est extraordinaire, hein. Ça fait plaisir. Oui, oui, Ayt Ɛebdeslam est une révélation, tura. Wallah, oui, c'est un vrai plaisir, un très bon joueur. Inchallah, on va le voir central jusqu'à la fin de saison. Inchallah, inchallah, voilà. Hadi hiya. Voilà, Dda Muḥ. Amek i tettilim akk dinna, ça va? Ça va, i kunwi dinna, deg Micli, amek i iɛedda wass-akini? Est-ce que... Wallah, aql-aɣ nbloki a Dda Muḥ, nbloki. Ini-d kan dinna. Ad nuɣal ulac les avions, y a plus rien. I fehmeɣ-k, mi dinna i Micli akk ya. Leswaq llin, kulci ileḥḥu akken iwata, normal. Ileḥḥu très bien, tout ce qu'il faut, non, ça va. Dinna, il n'y a pas de... Le coronavirus, mazal ur d-yewwiḍ ara. Ur d-yewwiḍ ara ar dinna. Inchallah, inchallah ur d-yettaweḍ ara ar dinna. Inchallah, ad zegreɣ akken deffir wedrar. Voilà, absolument. Ad yagad ad yali ar wedrar, yuɛer wedrar. Ad zegreɣ akken deffir, inchallah. Yuɛer wedrar. Ad ibeɛɛed akk ɣef Imaziɣen, inchallah. Inchallah, inchallah. Ad ibeɛɛed Rebbi fell-awen, fell-aneɣ. Fell-ak, parce que ça, tu nous fais plaisir, keččini mi txedmeḍ la chaîne-agi, wallah, vraiment, on t'écoute souvent. Eh ben, merci. Avec un grand plaisir, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci. Tu fais ton possible. Ouais. Zgan-d la JSK, inchallah. Ad tili toujours yid-wen. Inchallah, inchallah, c'est ce qu'on souhaite, bien sûr, i temẓi-nneɣ. Tout ce que vous faites, Dda Muḥ, ça fait plaisir. Tanemmirt-ik. Vous nous honorez. Merci beaucoup, hein. Tanemmirt-ik a Kamal. Allah yessahel a Kamal. Merci beaucoup a Kamal. Pour tout ce que vous faites, hein. Merci, hein. Merci. Tanemmirt-ik i wid keččini. Aya, beslama a Kamal. Tanemmirt-ik a Kamal. Merci. Merci mi d-tessawleḍ. Aya, bqa ɛla xir. Asawaḍ ɣur-wen, win yebɣan ad d-yessiwel, aql-aɣ dakini. Anwa nniḍen ara d-yessiwlen? Asawaḍ ɣur-wen. D Ɛmiruc. Azul a Ɛmiruc. Mselxir a Dda Muḥend. Ala, ɛeslama-k, ça va? Lma Rebbi, labas, lḥemdullah. I keččini, ça va? Ça va, lḥemdullah. Amek, a Ɛmiruc, i Paris ula d kečč waqil i d-tessawaleḍ? Acḥal i qqareɣ di Paris, mais en réalité, mačči di Paris. Enfin, lliɣ di Paris, tura actuellement aql-i di Rouen. Anda? Rouen, 76. Rouen, Rouen, ouais, ouais. La Normandie. Eh ben, lɛeslama-k, maɛlic, nekkni, l'essentiel, nekkni nebɣa ad nẓer kan anda telliḍ, umbeɛd ad aɣ-d-tiniḍ un témoignage akka, comment ça se passe, u d-tiniḍ le point de vue-inek ɣef wayen i d-nhedder. J'ai appelé pour ça, wallah, c'est pour, parce que d'ailleurs. Eh ben, asawaḍ ɣur-k, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bon, ad d-iniɣ déjà mselxir akk i, voilà, ceux qui suivent l'émission n Dagrek et imeddukal-nneɣ, Mohamed Tamoud, Majid, Samir surtout, voilà, c'est des amis, ça fait un bon moment que nettemlil di le chat. J'espère que surtout tiwaculin-nwen daɣen. Tanemmirt. Dda Muḥend, bɣiɣ, zeɛma anwa i d-iɣran akkenni, il y a pas longtemps, imi k-yenna ccɣel, uqil d Ḥsen, d Ḥsen. Yenna-yak, voilà, professeur i k-yenna ccɣel zeɛma, yenna-yas comme quoi c'est pas dangereux. Nekk, Dda Muḥend, ay d-fkiɣ isem un professeur. On est sur Facebook, tafeḍ zeɛma les publications-inu. Yella un professeur di Marseille, netta d responsable, qqaren-as l'Institut, enfin, l'IUH, qqaren-as l'Institut Méditerranéen Infection, si je dis pas de bêtises. Oui. C'est un institut très connu, c'est un labo de recherche, ils sont vraiment à la pointe de la recherche. Et ssid-agi, le professeur-agi, qqaren-as Didier Raoult, c'est un infectiologue. Donc, ce qui se passe actuellement, c'est son domaine. C'est que le c'est vraiment spécialiste, c'est une sommité mondiale. Oui, oui. Donc, il s'y connaît pas mal. Ça fait un bon moment déjà, ça fait, je pense, bientôt un mois. I k-yenna belli, nefka-d isem, par exemple, n ddwa, qqaren-as la chloroquine. Qqaren ddwa-agi, normalement, ssexdamen-t contre le paludisme, i t-ssexdamen. Yenna-yak, taliɛan ad teẓreḍ ccɣel, yenna-yak ad teẓreḍ l'intelligence des Chinois. Comme ils étaient devant l'urgence, yenna-yak ccɣel, voilà, ur tesɛiḍ ara lweqt bac ad tqelbeḍ de nouvelles molécules. Xedmen ayen i umi di la science le repositionnement, neɣ repositioning s l'anglais. Ccɣel ddmen des anciennes molécules, ssistint-tent ad ẓren, pardon, est-ce que ad sɛunt un effet ɣef le virus. Les Chinois sxedmen la chloroquine neɣ l'hydroxychloroquine, c'est à peu près la même chose. Mais voilà, le professeur-agi yenna-yak, enfin, c'est la même chose, c'est juste qu'il est plus soluble. Voilà, de la science qui se parle, on met les détails, on s'en fout. Eh ben, la Chine, il a un autre professeur qui est très connu, qqaren-as Zhong. Zhong, waqila Nanshan, neɣ Nanshan, je fais isem-is exact, mais Zhong. C'est lui qui a découvert le coronavirus SARS en 2003. Vraiment. Donc, netta daɣen, ma yedden lḥaǧa, c'est son domaine, il sait de quoi il parle. Di la Chine, sxedmen la chloroquine, ini-ak a Dda Muḥend, di la Chine, au bout de 4 jours, ad tekkreḍ. Voilà. Fehmeḍ? Di Marseille, donc, le ssid-agi, le professeur-agi Didier Raoult, je conseille les amis, zemren ad vérifier sur Internet, ad qelben la chaîne YouTube IHU, si je dis pas de bêtises, pardon. C'est un institut de Marseille, i d-nniɣ. Iḍelli, il a présenté les premiers résultats de l'étude n Dagres. De Marseille, enfin, il a eu l'aval des autorités. Ixdem un premier test sur 24 personnes. Sur 24 personnes, a Dda Muḥend, l'étude n Dagres, yufa-d belli, ccɣel, dès le premier jour, tu prends la chloroquine, la charge virale, ccɣel, c'est, on va dire, la concentration du virus di le corps n bnadem, dès le premier jour, tṣubb. Au bout de 6 jours, c'est bon, il n'y a aucun virus di le corps n Dagres, donc, ma tekkreḍ. Eh ben, c'est intéressant. Ccɣel, voilà, c'est des bonnes nouvelles. Fehmeḍ, c'est pour surtout rassurer les gens. Sɛiɣ tafamilt di tmurt, ẓriɣ baba d yemma tqellqen, c'est pour ça que j'aimerais bien ad nehder ɣef wannect-agi. Non, nekkni, le problème qui se pose, même dinna en France, il faut un lieu pour administrer ce médicament. Tfehmeḍ, mais donc, il faut des moyens. Il faut éviter sa propagation dernier, parce que le problème, Juste, d'accord. Justement, Dda Muḥend, d acu i k-yenna le professeur-agi-nni? Ça, yenna-yak, je suis pas d'accord avec ce qu'ont fait les Français, les Italiens et les Espagnols. Yenna-yak, c'est pas le mode à suivre. Netta, Dda Muḥend, yefka-d un exemple où c'est des choses que tout le monde peut vérifier. Par exemple, les Sud-Coréens. Les Sud-Coréens, Dda Muḥend, ils ont pratiquement testé, enfin, je veux pas dire pratiquement, ils ont testé beaucoup de gens. Yettsemma, dès que tesɛiḍ un symptôme, ad truḥeḍ ɣer l'hôpital, ad k-testin. C'est automatique. Oui, oui. Par exemple, Dda Muḥend, di Fransa, ur ttestin ara lɛibad. Tfehmeḍ? Ce qui fait, le virus iteddu. Parce que Dda Muḥend, pardon. Yeqreḥ uqerruy-iw, ad ssusuɣ, neɣ sɛiɣ tawla. Ad sen-ɣreɣ, parce que qqaren-ak ɣer di téléphone. Nutni ad k-yini ur d-ttruḥ ara, acama tewwḍeḍ à l'étape anida ur tezmireḍ ad trispiriḍ. Netta, yenna-yak non, yenna-yak il faut tester. Acuɣer, a Dda Muḥend, qu'il faut tester? Parce que yenna-yak ad testiḍ, si tu as chopé le virus, tzemreḍ ad tesɛuḍ di le corps n Dagres jusqu'à 3 semaines. Donc imagine, pendant 3 semaines-nni, Mu k-galen ara ɣer l'hôpital, ad k-iẓulin, keččini, tu vas contaminer, je sais pas combien de gens. I d wakini, d waki i fi nehder, le danger, le danger, semḥ-as, muqel-iyi-d mliḥ a Ɛmiruc. Le danger que représente le virus akini, c'est que il se propage vite, akka. Anda teqqimeḍ, ad tzemreḍ ad tinfektiḍ, ma thelkeḍ, ad tinfektiḍ, umbeɛd wayeḍ ad t-yawi, wayeḍ ad t-yawi, umbeɛd c'est le traitement. Ça ne veut pas dire ur d-ttafen ara le traitement bac ad dawin lɣaci. Surtout wid iseg i ten-id-yebda, tfehmeḍ, au premier symptôme. C'est lorsque, même widak-nni, il faut les traiter. Il faut des moyens pour les traiter. Il faut des hôpitaux, il faut des lits. Il faut d winna, donc, mais ma tḥebseḍ la progression-ines, tzemreḍ ad tdawiḍ, ad tdawiḍ wiyiḍ, ad tili c'est une quantité. Akka am nekkni tura, aql-aɣ nesɛa i Lezzayer, officiellement, nnan-aɣ-d 60, 60, ils peuvent quand même les traiter. Umbeɛd ad ḥlun, ad ffɣen, atan d'ailleurs tteffɣen-d, il y a une douzaine déjà teḥla, teffeɣ-d normal. Donc, d waki, en plus de ça, ce qui, ayen i mobilisé akkit la communauté médicale, scientifique médicale akkit, c'est la recherche d'un vaccin. Parce que le vaccin, il empêche d'aller à l'hôpital. Tvacciniḍ, tvacciniḍ ur k-yettaṭṭaf ara. Voilà. A Dda Muḥend, pour votre information, bac ad tesɛuḍ un vaccin, il faut attendre minimum une année. Donc, aql-aɣ vraiment dans une urgence. Il faut pas attendre le vaccin. Et c'est pour ça il faut couper. C'est pour ça que les Chinois, ils ont été intelligents, sxedmen des anciennes molécules, testin-tent, ufan-d belli elles sont efficaces. Donc, le professeur guinéen, il se demande, yenna-k, Dda Muḥend, acuɣer ad teẓreḍ, parce que nekkni di ddunit-agi daɣen, malheureusement, c'est une question d'idrimen, c'est une question de profit. Oui, oui. Fehmeḍ, mada bihum ad ɣ-d-zzenzen un vaccin qui va coûter je sais pas combien. Imagine, un laboratoire ad yezzenz un vaccin, le monde entier ad t-yaɣ. Il va faire des milliards et des milliards. Ah oui, oui, oui. Par contre, imagine, ad tesxedmeḍ une molécule, la molécule i d-nniɣ, la chloroquine, docteur Didier Raoult, le professeur Didier Raoult, yenna-k ça fait 70 ans, 70 ans, pardon, i texiste, et surtout, elle vaut rien du tout. Elle est à la portée de tout le monde. Donc, un laboratoire. Mada bih ad ixdem idrimen s uvaccin que ad tetraitiḍ s la chloroquine-agi, tfehmeḍ? Absolument. Non, fehmeɣ-k, fehmeɣ-k. D wagi i d problème a Dda Muḥend, ccɣel lɛibad i yettjirin ddunit-agi-nneɣ, ccɣel c'est une question de profit, ur n-tuqiɛ ara de la vie humaine. Wagi d problème ameqqran. Oui. Eh ben, tanemmirt-ik a Ɛmiruc. Il a soulevé. Tanemmirt-ik, merci, tu as bien expliqué, merci. Ok, bonne continuation. Ur tqelliqet ara Dda Muḥend. Dda Muḥend, s'il vous plaît, ad d-fkeɣ un dernier chiffre. Allez-y, allez-y. Un dernier chiffre, yettsemma ccɣel bac, yeɛni, amek i s-qqaren, pour confirmer belli, zeɛma, le virus-agi-nni, il n'est pas plus mortel, neɣ plus dangereux que les virus i iɛeddan. A Dda Muḥend, di Fransa, la saison 2016-2017, 14 400 personnes i yemmuten di la grippe, la grippe saisonnière, akken i s-qqaren akkenni, tfehmeḍ? Oui, oui. Le professeur-agi, yenna-yak, bac que le virus-agi ad yessaweḍ ad yelḥeq ad yexdem plus de 14 000 décès, yenna-yak, il faut attendre. Yenna-yak, jamais de la vie, il le fera. Akka ma gina, akka ma iɛeddan. Voilà, c'est la prévention. U mada bina ad traitin au maximum de gens. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ur tqelliqet ara, faites attention, c'est tout. Merci beaucoup, Amirouche. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Voilà, asawaḍ ɣur-wen. Samir, Samir Sadouk. Lɛeslama-k a Samir, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah. Amek? Lḥemdullah. Surtout ma nernu ad nsel akkagi i ṣṣut-ik, wellah, ça nous fait vraiment un plaisir. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi a Samir, ula d keččini diɣen, ça me fait plaisir, ma k-nesla imi ara d-tkecmeḍ, voilà. Yerḥem waldik a Dda Muḥend Saɛid. A Dda Muḥend, ad k-d-ḥkuɣ tamacahut. Asawaḍ ɣur-k, aṭas i k-yettrajun ad tt-id-slen. D'accord. Donc, leɛwama, yella yiwen yettagad ad yemmet meskin. Yettagad lmut. Donc, yiwwas nnan-as tani lemtel flan yemmut. Acu t-inɣan? Yenna-yas, a weddi, yuli ɣef ttejra, yeɣli-d, yemmut. Yenna-yas, ihi, wellah ma mazal ad aliɣ akk kra ɛiceɣ, mazal ad aliɣ ɣef ttejra. Eh oui. Yiwwas deg ussan Ṛebbi yeqqim, yesla nnan-as-d leflan nniḍen yemmut. Acu t-yenɣan? Yenna-yas iruḥ ad izger asif, yewwi-t. Ay, ay. Yenna-yas wellah kra ɛiceɣ ma mazal ad zegreɣ asif. Yiwwas nniḍen iqqim un bout de temps, nnan-as atan ḥbib-ik nniḍen yemmut. Acu t-yenɣan? Yenna-yas iqqes-it uzrem. Yenna-yas ihi wellah lḥayat-iw kamel ad regleɣ ɣef izerman. Izerman, oui. Donc yiwwas il a fait un voyage. Il a fait un voyage, ileḥḥu, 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 ixẓer-d ar deffir-s, atta yewweḍ ar yiwen, rrif n yiwen wasif akken, ixẓer-d ar deffir-s, iwala-d lḥemla. Alors, i lxuf-nni acu ara yexdem, yuli ɣef ṭṭejra. Akken kan yewweḍ ɣer ifsawen, ipikki-t-id uzrem. Donc, yeɣli-d ar daxel wasif-nni, yewweḍ leɛfu Rebbi. Twalaḍ. C'est-à-dire, ayen umi yergel, yerwel-as, nitni, il a décidé de quitter trois choses à la fin des comptes. Yesdukkel-itent. Rebbi lɛalamin ad yemmet, voilà. Dukklent-as i tlata. D ṣṣeḥ, d awal lɛali, wallah, d ṣṣeḥ. Ah, sinon, autre chose, Dda Muḥend Saɛid, nekkini de ma part, je tiens à remercier la direction n Sṭif, parce qu'ils ont fait un geste vraiment, c'est un geste honorable. Invité l'équipe n la JSK, ils ont pris le dîner normalement ensemble, les deux équipes ensemble. D lɛali, c'est une bonne chose. Donc, on aimerait bien même, on va se comporter quelque part, parce que qqaren-ak wat zik a Dda Muḥend Saɛid, awal d awal kan, tisusaf d aman kan. C'est-à-dire, parfois, ma tili lḥaǧa balak ur tmiriti ara ad s-ifk umdan xilla n wazal, neɣ ayen, absolument, Rebbi ayen i s-ilaqen, fket juste azal-is. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Sinon, par rapport à lweqt-agi nettɛici, a Dda Muḥend Saɛid, acu ad d-nini? On n'est pas spécialisé, bien sûr, le domaine de la médecine. Oui. De préférence, on laisse le choix kan i lɣaci yellan deg tura, qui sont plus qualifiés. Le domaine ad d-hedren. A Dda Muḥend Saɛid. C'est-à-dire, le virus actuellement, ahat quand même, il y a des gens spécialisés, le travail jour et nuit, bac ad s-d-afen ddwa. Ini-yi-d le problème, a Dda Muḥend Saɛid, les virus-agi, d-yewwi uvirus-agi, anwa ara s-d-yafen ddwa? Oui. Ça fait 2-3 jours de ça circulaire, je remarque par exemple la pomme de terre, elle faisait 35, 34, au plafond 37 dinars. Oui. Ṣṣbeḥ-agi à 4 heures du matin, le marché, le gros Tizi Ouzou texdem s 61, 62. Voilà. Eh oui. Kecmeɣ par curiosité, yiwet la supérette, je préfère a Dda Muḥend Saɛid ur tt-id-ttadreɣ ara d amta. Eh, oui. Ufiɣ les étagères-ines merra vides, yeqqim win le Sanibon akked win n chips. Teqqel d tidak-nni n ssuq lfellaḥ n zik. Yerḥem waldik. Donc, c'est pour ça i d-nniɣ, tsemma a Dda Muḥend Saɛid, le problème d les virus-agi nniḍen. Donc, ma yella llan lmujtamaɛ-nneɣ des gens, ça qui se permettent pas. Ad sɛun au moins un stock d'une semaine. Ara ččen, ṣafi d nekkni ara icontribuyen, montant ara corona-agi, ad ten-nḥettem nekkni ad mmten. D ṣṣeḥ, s laẓ. C'est-à-dire, c'est le comportement-agi, non, malheureusement. Absolument. Ad aɣ-d-ihdu Rebbi, wa ɣ-imel Rebbi, Inchallah. Uqbel ad ɣ-ifaq xlaṣ. Wa ken-iɛin Rebbi, a Dda Muḥend Saɛid. Et bon courage. Ttḥadar iman-ik, et je demande i yimsefliden, ncallah ad ḥadren akk i merra, ad ig Rebbi d asalmi, ncallah. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik a Samir. Aya, bonne nuit. Merci Samir Sadouk, daymen yettawi-aɣ-id ayennat, tanemmirt-ik. Azul. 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 Ah, d ṭra. Aniwa i d-isawalen? Azul. Aniwa i d-isawalen? Azul, ça va? Ça va, lḥemdullah, hder-d ar da, hder-d ar da. Yuba, Yuba. Oui, lɛeslama-k a Yuba. Ala, lɛeslama-k a Yuba. Smeḥsis-d ar daki, ma smeḥsis ara ar tilivizyu. Amek? Non, mačči akkagi a Yuba. Ah, ẓriɣ. Asla. JSK, ncallah ad d-tuɣal am zik. Ncallah, ncallah. JSK zik. Eh ben, ncallah. Tanemmirt-ik. Ncallah ya Rebbi, acu ak-d-iniɣ, ad nawi championnat aseggas-a, kima yekteb Rebbi. Ncallah. Ansa d-tsawaleḍ a Yuba? Ah, Bliza, si Ɛin Nneɛǧa. Ɛin Nneɛǧa. Eh ben, mačči la page-nni n Ɛin Nneɛǧa, neɣ d tinna? Ah, la, la. Kan xaṭini la page-nni. Ma d tinna tiyi, neɣ nekk yid-k dakini. Ah, la, akken i JSK. Enfin, nemǧadal, nemǧadal, ur nettnaɣ ara, nemǧadal. JSK, ya ḥbibi. Ah, xlaṣ, ihi. Très bien. Ncallah, JSK acu ak-d-iniɣ, ncallah ad d-tuɣal am zik-agi. Ncallah. Ncallah ya Rebbi ad teldi tiwwura n JSK chaque année. Les joueurs aseggas-agi xuṣṣen cwiya. Oui, oui. Mais maɛlic. Txuṣṣ l'attaque cwiya, txuṣṣ l'attaque. Maɛlic, ar zdat ad Ncallah, d acu ilaq? Ilaq lehna. Oui. Ilaq lehna. Nebɣa lehna di JSK. Absolument. Nebɣa ara ccwal. Nebɣa JSK, ma terbeḥ, ma texṣer, d tagmat-nneɣ. Absolument. Absolument. D ṣṣeḥ. Nnan-tt-id imezwura, yenna-yak-d laṣel-nneɣ, JSK Kabylie, ma texṣer terbeḥ, ad nwella s tiɣratin, ad nekker fell-as, JSK n Tmuzɣa. Tmuzɣa n Lezzayer. Tanemmirt-ik, merci. Ncallah. U ncallah ya Rebbi ad yekker lehna la Kabylie di Lezzayer, les supporters de la JSK. Ncallah. Ax gma yebɣa ad yehḍer akked-k n JSK, iḥemmel JSK, yebɣa ad yehḍer akked-k. Awi-t-id, anwa wakin, amek i s-qqaren? Sami. Samir. Sami. Azul a Mass. Azul, ɛeslama-k. Bien, ɛeslama-k Buɛrab. Anɛam? Ansuf nekk i neqqar. Amek? Allô? Allô, ad tsella, ad tsella. Oui, oui, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Wa ad t-id-iniɣ belli ilaq imferǧen n JSK, ilaq ad ilin, ad bedden s idis n JSK am zik. Oui, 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 bien sûr. Oui. Tuɣa yettḍafar JSK deg wannar, tettdiplasi fell-as. Oui. Umbeɛd, asmi walaɣ tuɣal tbeddel la mentalité n les supporters n Leqbayel. Oui. Uɣalen reggmen, uɣalen, waki ɣucceɣ bezzaf n lumuṛ-agi. Nekk ssarameɣ ad nuɣal, les supporters, les jeunes akken, les supporters, ilaq ad nuɣal am zik. Oui, ncallah. Amek i d-yenna Ayt Mengellat, terbeḥ neɣ texṣer tenɣa-yi. D awal lɛali, absolument. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aya. Ncallah, nessaram ncallah ad terbeḥ JSK. Tanemmirt-ik, aya, bqaw ɛla xir. Aya, rǧiɣ-ak lehna. Ruḥ-d wayeḍ, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aya, tanemmirt-nwen, merci beaucoup. Sawlen-aɣ-id warrac-agi di Ɛin Nneɛǧa, tanemmirt-nwen. Voilà. Allô, allô. Allô, a Dda Muḥend Saɛid. Ala, ɛeslama-k, ça va, tuɣaleḍ? Amek i tettiliḍ? Ça va. Kan ad k-d-iniɣ, Muḥend Saɛid-agi, ça reflète l'amazighité. Je voulais vous dire ça. Amek, amek? Nniɣ-ak Muḥend Saɛid, ça reflète l'amazighité. D amaziɣ. C'est une fierté. Muḥend Saɛid, c'est un nom amazigh. Tanemmirt. Propre aux Amazighs. Tanemmirt-ik. Voilà, je vous ai appelé tout à l'heure, nniɣ-ak belli JSK, elle a fait un bon match contre l'Entente. Oui, oui, oui. Et voilà, voilà. Kamal. Oui, oui. L'arrière central, il était très bon, il a suppléé winna i ihelken. Oui, oui. Saɛdu, Saɛdu, Saɛdu. Les ligaments croisés, mais ouais, il a vraiment suppléé et ça fait un grand plaisir. Absolument. Et ils auraient pu gagner, hein, parce qu'ils ont dominé. Et c'est dommage, c'est dommage, dommage raté. Nniɣ-ak, nekkini aql-i dagi ḥeṣleɣ di Micli. Tenniḍ-iyi-d, tenniḍ-iyi-d. Tenniḍ-iyi-d. Wallah, ar kwansi dagi, ur neẓri ara ma ndawi, ma s-yaɣ-d le virus-agi ma yewweḍ-d ar da, ncallah, ad ibeɛɛed fell-aneɣ. Non, depuis là, Tizi Ouzou, il y a eu deux cas, neɣ acḥal, yewweḍ-d ar Micli, ma ur ẓriɣ ara, umaynin truḥ-d l'ambulance, le chauffeur ixdem le masque, paniqué, voilà. Finalement, j'étais catastrophé. Oui. Finalement, ça a été bon. Il y a rien, inchallah, dagi, kul aql-aɣ neqqim dagi. Tanemmirt-ik, a Kamal. Llan wiyaḍ i d-issawalen. Muḥend Saɛid, c'était le nom de l'amazighité. Tanemmirt-ik. Je vous ai rappelé, pour vous, un nom qui reflète l'amazighité. Merci beaucoup. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi, Kamal. Ṣaḥa, bslama a Kamal. Ṣaḥa. Merci a Kamal. Allah ɣaleb, tura win i d-yewwḍen d amezwaru d netta. Ay, ay, ay. Ɣelṭeɣ ameqqran. Ilaq ad d-ɛiwdeḍ. Ilaq ad d-ɛiwdeḍ. Ilaq ad d-ɛiwdeḍ. Ilaq ad d-ɛiwdeḍ. Ilaq ad d-ɛiwdeḍ ameqqran. Validiɣ s yakini, ilaq s yihen ara d-ɛiwdeḍ. Meqqran, ilaq ad d-ɛiwdeḍ. Ɛiwed-d a Meqqran. Ɛiwed-d a Meqqran. Voilà. Aywa. Ẓriɣ ara acu ɣef akka. Azul a Meqqran. Allô. A Meqqran, ɛiwed-d, ilaq ad d-ɛiwdeḍ. Allô. Azul a Meqqran, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend, amek tella werwiḥ? Ça va, lḥemdullah. Anwa, Meqqran? Allô. A Meqqran, aqcic-nni i d-istuɛin si la Floride ussan-a s tilifun. Ah, oui. Voilà, lɛeslama-k. Ça va a Meqqran? Allah yesselmek. Aql-aɣ yiwet yiwet, sswal fell-awen, i kunwi din amek tella? Ça va, lḥemdullah. Amek akka Meqqran tenniḍ-iyi-d daki le message-akini a Dda Muḥ? J'aime ce que vous faites, il y a trop de favoritisme, j'ai besoin de m'exprimer. Anda xedmeɣ akka favoritisme? Ah, wa mačči d nekkini, ah, Jean, tikkelt-agi d tamezwarut akka ṭṭfeɣ di Viber. Anwa wakini i d-ixedmen? Ah, mačči d nekk a ccix. Ah, d abɛaḍ nniḍen. D'accord, d'accord. Tikkelt-agi d tamezwarut ara hedreɣ yak di Viber, hedreɣ ussan-agi di tilifun. Mačči d kečči, mačči d kečči, dayen ufiɣ-d aniwa, ufiɣ-d aniwa. Voilà, voilà, voilà. Lmuhim, amek a Meqqran? Nekkni ad ak-d-nini afud igerrzen. On apprécie acu txeddmeḍ. Eh ben, merci. Voilà, c'est une presse de proximité. D ayen i nxuṣṣ aṭas, aṭas di tmurt. Donc, tettakeḍ-d akk isallen ama ɣef temnaḍt n Leqbayel, ama yeɛnan addal, ayen yeɛnan akk isallen di lwilaya n Tizi Uzzu. Absolument, oui, oui. Akken aya. Wala ma ass-a kan, wa Dda Muḥend, ur texdimeḍ ara par hasard di Radio Tizi Uzzu neɣ di la radio Chaîne 2? Amek? Neɣ kra-agi iɛeddan ur texdimeḍ ara di la radio Tizi Uzzu neɣ di la radio Chaîne 2? Ah, wa xaṭi ur xdimeɣ ara. Ur d-iṣaḥ ara. Ok, xaṭer la voix-agi-inek, wellah, asmi nniɣ di tmurt, semḥ-as i radio s waṭas, icba-d Rebbi la voix-agi n wanda sliɣ. Non, yella, l'essentiel, en tout cas. Yella wanda tesliḍ. Non, ẓriɣ anda tesliḍ. Ẓriɣ anda tesliḍ. Xedmeɣ yiwen n lweqt, xedmeɣ yiwen n lweqt d Berbère Télévision. Voilà. Ah. Atan, exact. Oui, xedmeɣ, xedmeɣ. Sliɣ i la voix-agi-inek dans un média akka ɣer-neɣ. Oui, oui. Ur d-iriɣ ara s uxbar d anwa. Non, non, xedmeɣ d Berbère Télévision, xedmeɣ une émission yiwen n lweqt, qqaren-as Tamurt deg isallen, ttakeɣ-d des informations, et cetera. Exact. Voilà. Exact, exact. Voilà. Atan ihi. Atan ihi, atan tufiḍ-iyi, tufiḍ-iyi. Ma tenniḍ, nebɣa kan ad d-nefk akka kra isallen ɣef lcoronavirus-agi tura, Oui, oui. JSK tura ur d-iṣeḥḥa ara waddal. Yella wal izwaren, tella taluft izwaren. D ṣṣeḥ, amek dinna, amek i tettɛicem tamsalt-akini? Nekkni dagi di la Floride. Tura nekkni dagi, atnan llan waḥed 11. 11 les cas dagi ɣer-neɣ. U yerna dagi nekkni ɣer-neɣ tura kagi weqt-agi n tefsut, yeḥma, c'est saison sec, iɣacan ad truḥun ɣer lebḥer. Normal. Kan pour confirmer belli dik lvirus-agi, malheureusement, tura ça reste à confirmer, inchallah. D'ici fin avril, l'hypothèse-nni ma yeḥmu lḥal ad ikkes, acu ad ak-d-iniɣ? Fiha u fiha, 50-50. D ṣṣeḥ, oui, bah. Axaṭer nekkni dagi tura kagi c'est la saison sec. Lawan-agi tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer lebḥer. Climat tropical. Oui. Ahna d'ailleurs dagi ɣaca ttminimizin, il n'y a pas de regroupement nnig 10 medden. Mwa dagi ɣaca semḥ-asen ara. Wallah ar ass-agi ɣaca akk ruḥen ɣer la plage. Txeyqen acu anda ɛeddun. Kulci yeɣleq. Nekkni aql-aɣ nxeddem. Dagi kan acu kan yella ttawi ad tzemreḍ ad txedmeḍ seg uxxam. Atan ass-agi badi kwa ad xedmeɣ seg uxxam azekka. Oui, oui. Azekka deg uxxam. Eh ben, d lɛali. Ma d ayen la forme-agi d ɣef imakya. Ula dagi tɛedda s supermarché-agi tfa, kulci yekfa. Ah oui, eh? Kulci yekfa. Kulci yufeg. Ah oui, amek yeffeɣ-iten leɛqel akk yimdanen, ttaɣen-d lmakla. Ah, dagi a Dda Muḥend ur uɣen ara tanumi d lḥir. Ah, dagi pire. Ah, ttḥadar iman-ik. Maca nekkni meqqar nuɣ tanumi, nesɛedda-d adfel, nesɛedda-d. Tfehmeḍ? Oui, ad iɛin Rebbi quand même, voilà. Dagi, dagi, ur uɣen tanumi d rrbeḥ, ciṭ kan akka, la panique. Oui, oui. Annect-agi bɣiɣ ad sen-d-iniɣ, tmurt yiwen ad d-iqḍu s yeqder, ad iḥebber i wayeḍ. Il faut pas, tura yiwen ur yaqal ad iffeɣ, tiffeɣ yaqal, ad t-yerr c'est une phobie. Ṣṣbeḥ meddi fell-as ara ihedder di ttkukuru akk. Aynat, mi yha yiwen ad iṭṭef yeḥder. Qqaren-as yeḥder yugar yeqḍa. Akka qqaren. Absolument, d awal lɛali, d awal lɛali. Yiwen ad iḥader l'hygiène, la propreté, l'hygiène de vie, la propreté, ama deg uxxam, ama di berra. Oui. Yiwen ma iheyya ad iruḥ ɣer ṭṭbib-ines qbel, au lieu ad iruḥ ɣer l'hôpital. Xaṭer yiwen tura problème anda yella. Aṭas i yessexlaḍen gar la grippe akked coronavirus, les symptômes ttemcabin. Ttemcabin mliḥ. Oui, oui. Donc, yiwen xas ad ihik la grippe, ur yessaqar ara ad yestehzi. Oui, oui. Ad iruḥ ɣer ṭṭbib-ines, neɣ ala les annexes-agi de santé de proximité, xaṭer nettruḥ ɣer sbiṭar. Oui, oui. Ur tehyiceḍ ara. Ma llan wigad ihicen ad k-id-inṭu, ad d-tawiḍ yada. D awal lɛali, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Yiwen ad iḥader, ad iṭṭef imḥadran, ad iṭṭef les choses au sérieux, ad tbananat, ncallah ad iɛeddi sayek. Allah, nekkni ar dagi, wallah, aɣ-iba netqelleq ɣef tmurt dagi. Dagi meqqar ha nella necka cwiya n ttawiyat. Wa dagi, ɛla kulli ḥal, mazal les tests ur ad-wwḍen akk partout, parce que tamurt d le continent. Oui, oui, meqqar. Oui, oui. Meqqret mliḥ. D ṣṣeḥ. Nekkni dagi ur zmiren même pas ad xedmen l'isolement tmurt s yekma-yi. D ṣṣeḥ. Ah, wa impossible. Tanemmirt. Akkagi, gar ciṭ d waṭas, ad d-ifk Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣyaḥ. Ncallah. Ad tɛeddi tayet. Neslim akk fell-awen dinna. Merḥba, slam. Ttḥadaret iman-nwen, ar timlilit, ncallah. Tanemmirt-ik. Aya, bslama. Aya, bslama. Saɛa, merci. Merci mi d-tessawleḍ. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Voilà, donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim ad nernu ciṭuḥ, ciṭuḥ ara nernu, wa neḥbes tadwilt akini. Voilà, donc newwi-d l'essentiel, newwi-d ayen i d-newwi, wid i d-issawlen akk tanemmirt-nwen, voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, même la connexion, elle commence à devenir difficile. Donc, axir ad neḥbes kan dagi, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, surfet-iyi kan ad désactiviɣ dagi pour éviter ayen i d-iḍerrun. Ad wen-iniɣ, voilà. Voilà, c'est désactivé. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat, anda-tt lmusiqa-nni i s ara nfak le générique. Allons-y.